Үтүө күнүнэн! Биһиэхэ бүгүн Сунтаарга Хомус музейыттан кэлэн уһуйааччылар элбэх дорҕоон үөрэттилэр. Онно мин маннык дорҕооннорго үөрэнэм. Сунтаарга үс күн устата хомус дуорайда. Аан дойду хомуһун түмэлэ Олоҥхо дойдутугар ыалдьыттаан 200 оҕону хомуска уһуйда. Ол түмүгэр маннык кэрэ көстүү таҕыста. Сунтаарбытыгар күн уһаан, күммүт чаҕылыччы көрөн, олус сааһы санатар. Ол курдук, хас биирдии тэрилтэ бэйэтин сылы түмүктүүр үтүө түһүмэхтэри оҥорор түһүлгэлээх буолар. Леонид Попов аатынан Һунтаар киин бибилэтиэкэтэ сыл аайы түмүктэри оҥорон, бастыҥ үлэһиттэрин чиэстиир үтүө үгэстээх. Сунтаар киин библиотеката сыл устата үлүгэрдээх үлэни өрө тутан, оҕо, эдэр эмэн дьону бэйэтигэр угуйар. Ааһан иһэн ааҕыахха, дьиэ кэргэнинэн ааҕыы, эриэккэс буочар, кинигэ билии өркөн күүһэ, онтон да атын олус элбэх кинигэҕэ сыһыарар тэрээһиннэр, акциялар, ситиһиилэр элбэхтэр. Быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар сылы түмүктүүр тэрээһиҥҥэ ааҕар дьиэ бастыҥнара бэлиэтэннилэр. Бу өр биһиктии сылдьыбыт проекпыт Күндэлэй Kids диэн проекпыт бу 500 тыһыынчаны ылар чиэскэ тигиспитэ. Үлэ бара турар да? Үлэ бара турар. Бүгүн бүгүн краеведческай бастыҥ краеведческай үлэлээх библиотека диэн аналаатыллыбыт. Фондан кытта үлэ диэн туох номинациятын ыллым. Это библиотека хаамай баайа диэн фонда буолар кинигэлэр. Биһи ол кинигэлэртэн туох информация берет. Ааҕааччыбыт, посетитель баар онно туох фонданан туһанар. Потом библиотека иһигэр дьэ фонда хаама үлэтэ диэн ааҕааччы түргэнник буларыгар кинигэтэ барыта миэстэтигэр турарын курдук буолуохтаах. Кини туһааннаах информациятын онон туох фонда туоҕун фонда хааһытыттан көстөн көрөн туран түргэнник булар. Онно үлэлэһэбит бастатан туран. Үтүө күнүн Владимир Павлов аатынан начальник Сунтаар оскуолатыгар оскуола киэн туттуута диэн стендэ арылынна. Бу стендэҕэ мин кирдим. Быйыл Владимир Павлов аатынан Сунтаар алын сүһүөх оскуолата 35 сылын бэлиэтиир. Бу үөрүүлээх түгэҥҥэ оскуолаҕа киирээти кытта оскуола киэн туттуута диэн истиэндэ арылынна. Манна бүөһүн биир оҕо аата мэтириэтэ киирэн балыстарга, бырааттарга холобур буолуоҕа. Хөхтүм. Бастаан маауттан истэн бараммын дэлби хөхпүтүм. Онно чэскэ тииспиппиттэн үөрэбин. Математикаҕа эҥин элбэх идэлэрдээх Үчүгэйдик үөрэнэр отличник буолбутум уонна үчүгэйдик оскуола бүтэрэн гордость буолбутум дии саныыбын. Мин санаабар маннык тэрээһин олус үчүгэй дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ мин олуһун диэн үөрдүм уонна гордый школа диэн ааты үһүккүппүттэн киэн тутуннум бэйэбин. Уонна бу стенданы холобур аныгы кэлэр оҕолор, ааһар кэлэр дьоннор бары көрө сылдьыахтара диэн уонна мин аатым манна хаалбытыгар махтанар тустаахпын начальная школа. Стенда киириппитин наһаа үөрдүм. Лицейгэ үөрэнэбин, манна стенда киириппитин олус үөрэбин. Бу стендэбит ото биһи выпускниктарбыт, хитиһиилээх выпускниктарбыт атын оҕолорго сырдатыллаан холобур буолалларын курдук оҥоһулунна. Быйыл биһи оскуолабыт 35 сылын туолла, онон атын үөрэнээччилэр эмиэ бу оҕолортон инники сылдьар оҕолорбутуттан холобур ыланнар эмиэ инники күөҥҥэ тахсан истиннэр, ситиһиилэнниннэр диэн. Үтүө күнүнэн Сунтаарга республикатааҕы хапсаҕай күрэһэ ыытылла турар. Күрэс Василий Федотов аатынан тэриллэ турар. Баһылай Федотов һырдык кэриэһэр ыытыллар хапсаҕай күрэһигэр 11 улуустан Иркутскай областан 118 бөҕөс кытынна. Сунтаарга икки күн устата хапсаҕай дьөрө күннэри тэриллэн алмаас манеж өрө көтөҕүллэн турда. Василий Федотов күрэҕэ А категориялаах хапсаҕай күрэҕэ буола турар. Онно дьэ 11 оройуонтан кэлбиттэр 116 бөҕөс кэлин күөн көрсө сылдьар. Онон да дьэ сылтан сыл аайы бу кэҥээн иһэриттэн биһи олус үөрэбит. Онно дьэ аҕыйах хонугунан биһиэхэ дьэ Хахабат сирин биир эмиэ муҥутуур күрэҕэ Тарскай күрэҕэ эмиэ бу Хунтарбыта ырытыллыахтаах. Онно түгэнин туһанан спорду сэҥээрээччилэрэ бука баргытын маннык спорт бырааһынньыгар ыҥырабын. Тарскайга тустуу күрэҕэр баргытын ыҥырабыт. Чэгиэн буолуҥ, дьоллоох буолуҥ. Аныгы сипииргэ көрсүөххэ диэри!